Ita hamnasa de'it. Ha'u-nia xapeu ne'e Sua Exelénsia Prezidente maka oferese ba ha'u, ne'e oferta husi veteranu sira. Espera ha'u-nia naran iha kotuk ne'e. Depois sira, veteranu sira Austrália nian. Entaun, bom, ne'e enkontru semanál ho Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika. Ami ko'alia uitoan kona-ba atividade sira, no mós vizita Sua Exelénsia Señora Ministra Negósiu Estranjeiru Austrália nian, no vizita ne'ebé Sua Exelénsia Prezidente sei halo iha Austrália, no mós preparativu sira ne'ebé ita halo atu simu Sua Eminénsia Kardeál, ita-nia Kardeál Dom Virgílio. Vizita Ministru Negósiu Estranjeiru Austrália nian, Em primeiro lugar, vizita la di'ak loos, konversa sira mós di'ak, portantu, vizita ne'e objetivu atu reforsa ita-nia kooperasaun, no mós haree dalan oinsá maka aban-bainrua kooperasaun sira ne'ebé ita sei haree tempu oin mai ne'e. Tanba hanesan ita-boot sira hatene, estabelesimentu relasoens diplomátikas ho Austrália ne'e, ita kompleta ida-ne'e 20 anos. Entaun, loloos ne'e, atu xefe governu haree kona-ba oras ne'e daudaun iha Hospital Nasionál Guido Valadares, mákina sira ba fase raan ne'e avaria totál. Mas governu haree ba fiti, 24 horas laran sira fase raan, pasiente sira ne'ebá bele lakon. Ha'u mós haree hela iha sena, iha média, mas ha'u seidauk buka konfirma, ha'u promete katak ha'u sei husu informasaun ba Ministériu Saúde para haree saida mak ita bele ajuda. Naturalmente ne'e, se é verdade que ita-nia mákina sira aat hotu ne'e prejudika ita-nia pasiente sira, não é? Entaun ha'u sei buka hatene para haree saida mak ha'u bele ajuda. Señór Prezidente, kona-ba vizita Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika ba Austrália, karik ko'alia mós, ko'alia mós kona-ba dezenvolvimentu Naturalmente, ida-ne'e ne'e kuaze vizita hotu-hotu, tantu ita bá halo iha Austrália, kuantu Austrália mai iha ne'e, ne'e tópiku boot ida ke baibain ita levanta. Entaun, com certeza Sua Exelénsia Prezidente sei mak levanta asuntu ne'e ho Austrália, hanesan mós ami levanta ho, ha'u rasik mós levanta, horiseik enkontru Sua Exelénsia Ministra Negósius Estranjeirus nian. I ami-nia kompromisu mak ne'e, buka dalan hotu para haree hetan solusaun ba ita-nia prosesu ida-ne'e. Primeiru-Ministru, ajénsia kontinua fasilita ita-nia timoroan sira ba servisu iha rai-li'ur. Ikus mai to'o iha ne'ebá hetan problema sira husi governu ho ajénsia internasionál sira mak fasilita hodi lori mai. Atu evita ida-ne'e, ezersísiu saida mak Primeiru-Ministru tenke? Bom, ami-nia apelu ba joven sira para, ha'u hatene ke sira naturalmente sira la iha pasiénsia atu aguenta tan. Mas ha'u husu ba para sira iha pasiénsia tan uitoan, não é? Tanba iha risku balu ke desnesesáriu mós, não é? Liuliu sira ne'ebé ba fatin sira ne'ebé la iha serteza katak sira bele hetan servisu, não é? Tanba ne'e maka ha'u husu para sira kuidadu uitoan, porque bele prejudika fali sira-nia situasaun. Por ezemplu, ita haree timoroan balu ke deporta mai, balu sei deporta tan, não é? Ne'e tanba saida? Tanba ita halai la hatene tuir atu bá ne'ebé, risku sira ita la prevee, não é? Entaun, ha'u hanoin, ha'u husu para joven sira kuidadu uitoan, i se bele hatene loloos bá ne'ebé, iha kondisoens ka lae, ne'e mak bá, labele bá de'it. Tanba ne'e sira rasik prejudika sira-nia situasaun, ne'e? Hanesan ita-boot sira hatene, ita iha alin sira ne'ebé bá tiha iha Médiu Oriente ne'ebá, ke ita tenke haruka fila fali mai. No fatin seluk tan ke ema deporta, não é? Señór Primeiru-Ministru, Karik polítika saida maka governu halo atu nune'e bele kria kampu de traballu iha rai-laran atu nune'e evita timoroan sira bá iha rai-li'ur. Bom, hanesan ita-boot sira hatene, ita halo esforsu, primeiru, hadi'a ita-nia situasaun iha rai-laran para bele kria kampu de traballu. Maibé ho númeru jovens ne'ebé kada tinan aumenta, ita la iha kapasidade para fó servisu ba hotu-hotu. Maibé ita sei halo esforsu para fó servisu ba sira ne'ebé bele. Segundu, i para ida-ne'e tenke dezenvolve ita-nia rai ne'e. Ita-boot sira hatene, ita iha tinan 5 mai oin, só iha sidade Dili ne'ebé kuaze besik 1 bilhão de dólares de investimentu. Juta 1.000. Aeroportu Dili, besik juta 300 resin. Ita asina ho MCC, Estados Unidos da América, 484 milhões de dólares, ne'e ba Dili, bee, saneamentu. Ita ho Banku Aziátiku, ADB, portantu, Banku de Dezenvolvimentu Aziátiku, Banku Mundiál, ne'e kuaze 200 e tal milhões. Ne'e iha Dili. Kuaze 1 bilhão de dólares. Além de ne'e, iha projetus fatin sira seluk tan. Mezmu hanesan ne'e, ita sei la iha kapasidade fó servisu ba ita-nia oan sira hotu. Tanba ne'e ita negosia ho Austrália, kada vez mais aumenta númeru para ema bá Austrália. Daudaun ne'e ita negosia mós ho Japaun, Brunei Darussalam, foin daudauk mai, ke sira mós presiza, Médiu Oriente, i fatin-fatin ke sira presiza. Entaun, presiza, saida mak ita presiza? Presiza ke ita-nia, hadi'a ita-nia sentru formasaun sira, para ke ita-nia ema sira kuandu bá nia iha skill ida. Tanba pratikamente ita agora ita-nia be kapasidade formasaun ne'e menus loos. Tanba ne'e, ita-nia ema sira bá ne'e bolu dehan unskilled. Ne'e? Sira-nia be skill la iha. Mas ne'e la'ós servisu ida ke fasil, torna. Mas governu, naturalmente, halo esforsu hotu para ke ita kria kondisoens para liuliu atrai setór privadu. Se ita-boot sira haree, tempu badak ne'e, simu emprezáriu sira mai husi Austrália, mai husi Brunei, no selu-selu komesa manifesta nia interese atu mai investe iha ita-nia rai. Ne'e sinál di'ak, sinál pozitivu. I ita espera katak ita-nia be ambiente, hadi'a ita-nia ambiente negósiu iha ita-nia rai, para ke atrai tan setór privadu para ajuda kria empregu iha ita-nia rai-laran. Tanba governu labele fó servisu. Governu, iha fatin hotu-hotu la'ós governu mak fó servisu. Setór privadu mak fó servisu ba ita-nia ema sira. Mas saida mak governu tenke halo, hadi'a ambiente negósiu. Ne'e importante loos. I governu halo hela esforsu ne'e para ke mellora uitoan para atrai interese investidór sira mai ita-nia rai. Obrigadu. Ita-boot sira para sira la ko'alia.